Joseph Lloyd. Mae Joseph Lloyd o Media Academy yng Nghaerdydd yn gweithio ar brosiectau triage sy'n atal pobl ifanc rhag cael cofnodion troseddol. Yn 2015, sefydlodd Joseph brosiect 1825 triage I ddargyfeirio pobl ifanc oddi wrth y system cyfiawnder troseddol. Ers hynny, yn sgil ei waith caled a'i ddyfal barhad, mae dros 100 o bobl ifanc wedi cael eu dargyfeirio oddi wrth y system cyfiawnder troseddol. Mae Joseph hefyd wedi gweithio gyda'r bobl ifanc hyn I wneud rhywbeth i'w dioddefwyr i'w helpu I symud ymlaen. Mae Joseph hefyd wedi gweithio gyda Mind Caerdydd I leihau'r amser a gymerir I bobl ifanc gael cymorth a materion iechyd meddwl. Jonathan Price, Paz. Mae Paz yn swyddog ymgysyllu ieuenctid gyda chlybiau bechgyn a merched Cymru. Yn ogystal â cynorthwyo pobl ifanc y mae'n gweithio gyda nhw, bydd hefyd yn cynorthwyo aelodau staff eraill a chydweithwyr. Bydd yn helpu unrhyw un ac unrhyw beth, boed hynny fel rhan o'i swydd amser llawn, fel cydweithwyr neu ffrind. Mae e wedi mentora cydweithwyr ac arweinyddion ifanc I ennill cymwysterau mae arnyn nhw eu hangen I ddod yn weithwyr ieuenctid, tiwtoriaid TYG ac arweinyddion alldeithiau, a bydd yn datblygu hyder y sawl mae'n ei gynorthwyo. Mae Paz yn fodlon helpu unrhyw un ac unrhyw beth, ac mae'r bobl sydd o'i gwmpas yn ei werthfawrogi. Nadine Farmer. Mae Nadine Farmer yn gweithio ar yr agenda cyfranogi ers tair blynedd ar ddeg, yn datblygu amrywiaeth o gyfleoedd I bobl ifanc yn Sir Benfro I gael gwrandawiad. Bydd Nadine yn cynorthwyo pobl ifanc sy'n brin eu hyder a'i chychelgais I gael cyfleoedd fel cyfranogi mewn cynhadledd gwaith ieuenctid rhyngwladol, sydd ddim ar gael iddyn nhw fel arfer. Mae hi wedi cefnogi hyfforddeuon I ennill profiad a chael cyfleoedd, ac mae'r rhai ohonyn nhw wedi canfod gwaith o fewn eu gwasanaeth. Ac mae hi wedi meithrin perthnasoedd da a'r hieni a gofalwyr plant anabal gan roi'r hyder iddyn nhw I anfon eu pobl ifanc ar y teithiau preswyl sydd ar gael iddyn nhw.